Onti siapa? Oh, ini adik. Adek. Kakak saya. Nah, sekarang lu mau kenalan sama saudara gua. Iya. Bolehkah kalau aku berkenalan sama yang palanya tiga? Oh, yang mana kepala? Itu yang palanya tiga Itu siapa? Tete, Bang. Hah? Tete. Enggak, gua nggak bisa nyebut itu. Apa kau bilang? Oh, T2. Oh, itu anak mami. Neng, sini cing bilangin. Oh, ini rupanya anak muda. Pastikan apa yang kau pinta sekedar rasa kelipur sukma. Janda mana, janda mana, janda mana? Janda bilang. Ini orang tuanya ya? Iya, Ya, ini orang- jogetnya kayak lakocan yang 1003, 1003. Iya, Bang, ini yang namanya juga orang tua. Oh iya. Kalau nggak begini dia nggak awet muda, Bang. Mau kenalan silakan. Bang, perkenalkan. Ya bang, abang ya. Saya Jaka. Kamu siapa, Bang? Nama saya siapa ya? Nama saya soalnya banyak, Mak. Kenalan, Neng. Oh iya, panggil Neng. Kita udah panggil Neng. Aduh, makin juga sih. Sakit tolong pelan-pelan sakit tolong. Siapa namanya, Neng? Saya nggak bisa jawab, Aa. Muka Neng tiga geplak. Pam caplang caplang. Dan Neng sama. Oh, Neng sama. Penyanyi pop. Oh, yang sering nongkrong di BK. Yo. Namanya Neng Saman. Oh, saya kenal bukan Neng Saman. Neng Uta. Yo. Ini siapa? Ini anak saya. Ini? Oh, anaknya semua. Berarti gabla ya. Biangnya. Mau kenalan sama anak sama ponakan saya? Iya, Mak. Bang boleh, Ya. itu ibu nenek yang punya penyakit gila. Siapa tadi Neng namanya? Nama saya Lola, Bang. Oh, Lola. Iya. Lola sudah punya pacar belum, Neng? Kebetulan saya masih perawan. Kamu masih gadis? Heeh. Betulkah itu? Betul, Bang. Masih merepet, Bang. Bang, abang beli bakso gini, Bang? Agak jauhan dikit. Iya. Kayaknya anjing nafsu sama yang palanya tiga ya. Kamu jalannya bolong-bolong dah. Lola, Iya, Bang. kalau memang kamu belum punya pacar, sudahkah kiranya kalau kita lebih dekat lagi? Kenapa kamu di situ salah sih? Biarkan saja dia di sini denganku. Hei, anak bego, kemari lu. Ya. Ma, anak mah jangan suruh kagak ada pegang. Kamu buka. Pegang terus, Ma. Aduh, Mak, anak belum baik udah dibawa pulang. Lola. Biasa aja kalau mau kenalan mah. Jangan pegang-pegangan begitu. Oh, yang sama. Oh, kamu le. Seumur hidup aku, Oh, iya. baru kali ini menemukan wanita seperti ini. Cantik begini. Tanganmu ini, Mas. Halus. Waduh, percis tang beca. Pam caplang caplang. Oh, Neng Lola. Bapak kamu petani ya? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati aku ini. Miss, bapak kamu tukang ojek ya? Sebab hati kamu sudah membonceng hatiku. Oh, Neng Saman. Bapakmu turut tulis ya? Kau tahu? Kau telah melukis cinta di hatiku. Oh, Abu. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang es ya? Udah berhenti. Penjaga. Gua udah berhenti. Kalian yang berdua jadi obat nyamuk. Oh, Neng Saman. Udah amat udah berhenti kok. Giliran gua udah berhenti. Neng Lola, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Neng. Oh, Neng Saman. Semenjak aku berjumpa denganmu, di hati ini bergetar selalu. Setang beca. Bang, caplang, caplang. Caplang, caplang. Neng Lola, petik limo jangan tengari petik yang tua kena yang mateng. Kalau memang Lola sayang padaku, suatu saat pasti orang tua aku datang. Bener, Bang. Iya, Nong. Di butik buah kelapa, dibungkus dengan kain, cantik tidak berapa, hancurnya bukan main. Wah, direbus enak tolong gini. Hei, sini, sini, sini. Nek, nek, sini, nek, sini. Ini nenek gayung ya. Percis nenek gayung ini. Mana aki gayung? Kenapa, Pak? Gua mau nanya, Nek. Itu anak lu perawan semua. Itu kok ada empat ini? Gadis ada empat ini? Ini bule, tolong. Bule.